Azul fell-awen ay agad i yi-d-ittwalin akka imir-a, ad wen-id-iniɣ ṣṣeḥḥa lfaḍur-nwen. Ass-agini d 8 n meɣres, ad farṣeɣ tagnit, ad wen-id-ḥkuɣ ɣef tmeṭṭut taqbaylit, d acu i txeddem deg yixef useggas ḥaca mi ifuk useggas. Ad yi-tsemḥem ad ssugteɣ fell-awen awal. Gilliɣ ula d nekkini gar-asent. Ihi, tameṭṭut taqbaylit, mi d-iḥḍer tissit iweǧǧiben, ad tɛeddi ad tberrez akk iqwiren, ad tekkes akk aḥric i tɣeddiwt, ad nɣebber i merra, win yesɛan atraktur s itraktur, win yesɛan anda ara yesɛeddi utraktur, ma ulac s zzayzat. Mi d-nfuk akk aɣebbar-nni, attay terna-d akk tissit akk merra akken lɛadi, attay tḥedded i lleft. Ad nezreɛ lleft, ẓrudiya, tiɛrusin n lebṣel, kesbar, meɛdnus, cclaḍa. Mi nfuk akk wigini, ha-t-an nruḥ ad nwezzeɛ akk diɣ aɣebbar-nni akk i tmizar meskud iẓuḍ. Ad nebdu imir diɣ nqec, ad nɣec ibawen, tajidbant, amek i s-qqaren, ad nexdem dɛes, tḥemmaẓ, ad neẓẓu ibawen, ad neẓẓu lleft, amek i s-qqaren, semḥut-iyi, ticcert, ticerrafin, ad nfak akk wigi, ad nruḥ ad nberrez akk imir azemmur. Mi nfuk akk azemmur-nni ad nberrez-it, ad nheggi, ad neqc i tebṣelt, iger ad neqqed tebṣelt. Atan yebda uzemmur s ddehna, ad nruḥ ad nettqeḍ akk diɣ azemmur, ad nejmeɛ akk, ad neččar akk i merra icbaydiyen akk n zzit, ad nejmaɛent akk tcekkarin-nni. Mi d-nfuk akk wigi, atan imir d lawan ad neẓẓu tebṣelt. Tiɛrusin akk lebṣel i neẓẓa, cclaḍa-nni akk as-d-nezzi, ad nfers akk merra ayen akken akk neẓẓa, ibawen-nni akk merra mcan yečča rrbiɛ. Ha-t-an mi d-nfuk akk, wi d-nfuk akk diɣ wigi, atan yettḥeccicen rrbiɛ. Mi d-nfuk akk ttḥeccicen rrbiɛ, ussan d iɣezfanen, ad nheggi imir ad neẓẓu karabas, ad neẓẓu tibḥirin, imir ur nettruḥ ara ad nettaɣ tibḥirin, ad nruḥ ad nẓer, ad nawi ligim, neɣ ad nawi ddisir, gunat. Amek i s-qqaren, iɛreq-iyi maḍi. Ur nettruḥ akk ar l'épicerie ad nawi, ad naɣ ligim neɣ ad naɣ. Nekni kullec deg uxxam, i t-id-nettekkes kullec bio. Mi d-newwi ad nexdem akk imir, nezreɛ imir, ad nexdem imir ifettfet, ad nexdem ṭumaṭic, ad nexdem taxsayt, ad nexdem lubyan, ad nexdem, ad neẓẓu afeqqus, ad neẓẓu ddellaɛ, ad neẓẓu. Mi nfuk akk wigini, atan d lawan leḥcic, lqerdayen ad nḥucc, ayen akk deg tbuṭliyin s usenduq-nni n usɣar, imir ulac timacinin-agi ubuṭli. D nekkenti ara iruḥen ad nerkeḍ akk merra, ad t-nawi ɣef uqerruy, axaṭer ur amek ara yeddu s zzayda. Ad naweḍ imir ad nbuṭli akk merra, ad nexdem akk, ad neččar akk tixxamin n lɛic. Atan diɣ iẓaypeḍ d lawan n tmegra. Tamegra n temẓin, ad nezwir i temẓin, axaṭer timẓin tteɣdint tirdin-is. Dinna i s-yenna tedni, ini-as gma ur ufiɣ i tmegra temẓin, iwumi sriɣ i tin n yirden. Ad nessiweḍ akk imir tafwin ar imekwan-nsent, ad ires akk uneqdi. Ataya gma atan diɣenni, wwḍ-d, ad d-nejmaɛeḍ s axxam, ad d-qeḍɛeḍ akk tebṣelt-nni, ad d-qeḍɛeḍ akk ticcert-nni, ad berzen akk, ad cudden akk, ad xedmen akk, ar winna tari, amek i s-qqaren, ar teẓwi, ad ɛellqen akk merra. Atan imir nekkni akka amexxam-iw nesɛa ulli 24 idis n taḍuṭ, ara nlesen, ara nefren, ara nessired, ara nexdem, ad tefsu, ad teqqerdic, ad tellem. Après mi nfuk akk wigini diɣ d iẓeḍwan, ad teẓḍeḍ, as d abernus, as d aceṭṭiḍ, ad yekres. Neqqed diɣenni d lawan diɣenni n usezin, d lawan n tebḥirin, ad d-tawiḍ tekkreḍ ɣef 4 n ṣṣbeḥ. Akken kan ara, ay aɛziz yiḍes, kečč ad tekkreḍ, ma tekkreḍ, ad d-tawiḍ d afeqqus, ad d-tawiḍ d rrbayḥ akked tebḥirt, ad d-tawiḍ d zzexrif, d akermus, d kullec, nekkni kullec yettxedda i t-id-nettawi. Ad d-tawiḍ aman ugani, d lawan n usezin, yeḥma lḥal, Anda-tt akk tezmert-nni, anda-tt akk lǧehd-nni? Ayerna, tura nekkni wagi heddreɣ-awen-id kan ɣef imeqqranen, wamma tura nekkni amanuvri-agi, ad nmanuvri i wergaz-nneɣ ma ixeddem, ma ibennu, neɣ umɣar-ik ma ibennu, neɣ nekkni nettruḥ ad d-nawi amanuvri, ayen akken ara yečč umanuvri ad t-nečč nekkenti. Nettkuli yella-d, ad t-nettcuddu, uzzal di la dalle, ad neẓẓeṭ, nesrusuy-d ikumya, nessiman, ayen ixeddem wergaz ad nxeddem. Kullec afus deg ufus. Tameṭṭut taqbaylit ur tettaǧǧa ara argaz-is ad yeɣzu, ur tettaǧǧa ara. Après, mi nfuk akk wigi dayen, après tameṭṭut imir meskint, mi teɣzi teqres, mi teɣzi dayen teqres tmeɣbunt-iw, attan d ddwawi, attan d aṭṭanen, attan d akraf, attan d dinna imir i s-yenna usefru-nni. Yenna-yas: "Helkeɣ lehlak d amqennin, ambaɛuc deg-s ara. La d-itett di leɛḍam-iw, ibda-yi-d di tasa. Ay nudaɣ lecyax, yewwi-yi wasyax. Lehlak-iw d lehlak ur nesɛi ddwa. Axxam i xedmeɣ s lmul, axxam i xedmeɣ s lmul, qeɛdeɣ-t seg wul, ad ruḥeɣ ad t-ǧǧeɣ i takna. Axxam ajdid yessewḥac, ur tettut lefrac, Ṛebbi ad ken-iṣebber a tarwa. Ṛebbi ad ken-iṣebber a tarwa." Ad ig Ṛebbi tidak yemmuten, ad tent-ig Ṛebbi lǧennet, ǧǧant-d win mi ara inin medden. Teǧǧa-d ad tt-irḥem Ṛebbi, amzun ur temmut ara. Ma d tin yeddren, ma d tin yeddren, ad ig Ṛebbi ad teḥḍer i warraw-is, ad tečč lxir n warraw-is, ad tečč rrbeḥ n wergaz-is, ad ig Ṛebbi ad tidir s tudert n tumert. Ihi, ad yi-tsemḥem, ssugteɣ fell-awen awal, farṣeɣ kan tagnit yid-wen. Ǧǧiɣ-awen lehna d lxir.